Ватлӑх енне сулӑнсан та хастар та ҫирӗп тӑнлӑ юлас тесен мӗн тумалла? Ҫак вӑрттӑнлӑха Шупашкарти халӑха социаллӑ пулӑшу паракан центра ҫӳрекенсем пӗлеҫҫӗ. Ваттисен кунӗ унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулса курчӗ. Аслӑ ӑрурисене уявпа саламласа пӗрле чейпе хӑналанчӗ. Яланах таса сывлӑхлӑ пулас тесе вӗсем кашни кунах зарядка тӑваҫҫӗ, ӳт-пӳпе ҫан-ҫурӑм тӗреклӗхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫапла тивӗҫлӗ канурине пӑхмасӑрах ӗҫе ҫӳренӗ пек эрнере 5 кун пухӑнаҫҫӗ. Ҫак центра килме хаваспах килетпӗр. Кунта килсессӗн пире лайӑх кӗтсе илеҫҫӗ кунта ӗҫлекен сотрудниксем. Эпир уншӑн питӗ кӑмӑллӑ. Вӗсене пире лайӑх кӗтсеншӗн тав калас килет. Кунӗпех кунта ларатпӑр. Кунта килсех тӑрас килет. Кунтан килесен каяс та килмест киле. Кунта тивӗҫлӗ канурисен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме пулӑшакан тӗрлӗрен пултарулӑх ушкӑнӗ ӗҫлет. Нумай пулмасть социаллӑ центрта ҫӗнӗ проект хута кайнӑ. Ҫӗнӗ технологи вӑл ҫакӑ передышка тепӗр ӗнтӗ. Ватӑсем хӑйсен возрасӗпе хӑйсен кӑштах чирленӗ, ватӑлнӑ майӗпе килте пӗччен юлма пултараймасассӑн эпир вӗсен ватӑ ҫынсене хамӑр центрта йышӑнатпӑр. Кунти специалистсем вӗсемпе чылай кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫ туса ирттереҫҫӗ. Сывлӑхне тимлесе тӗрлӗрен ал ӗҫӗпе аппалантараҫҫӗ, пуҫа ӗҫлеттерекен хӑнӑхтарусем ирттереҫҫӗ, психолог пулӑшӑвне параҫҫӗ. Пирӗн патра пулнӑ вӑхӑтра ӗнтӗ ҫав ватӑ ҫынсене калатӑп, вӗсен ватлӑхӗ кӑштах каялла чакса пырать пуль тесе шутлатӑп эпӗ. Хӑйсен тӑван ывӑлӗ-хӗрӗсем командировкӑсене кайсассӑн, отпусксене кайсассӑн ҫав вӑхӑтра тоже ватӑ ҫынсем пирӗн центрта юлма пултараҫҫӗ. Центр ӗҫӗ-хӗлӗпе регион ертӳҫи Олег Николаев паллашрӗ. Кунта халӗ йывӑрлӑха лекнӗ ачаллӑ ҫемьесене те пулӑшу параҫҫӗ. Нумай пулмасть ятарлӑ грант пулӑшнипе ҫуртра ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ, сенсор пӳлӗмӗ уҫнӑ. Ваттисемпе тӗл пулнӑ май Олег Алексеевич кунта ҫӳрекен икӗ ветерана Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тунӑранпа 80 ҫул ҫитнине халалланӑ медальпе чысларӗ. Вӗсем Римма Ивановна Федорова тата Кузьма Трифонович Трифонов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Наталия Егорова, Михаил Солин.